Bonjour, ici Sonic le youtubeur. La dernière sur Pokémon Pikachu, sur Pokémon Pikachu, sur Pokémon Let's Go Pikachu, la dernière fois on était au top Pokémon et qu'on a fait la reine du quatrième badge. Et malheureusement en hors caméra, je suis monté jusqu'ici. Forcément, il fallait un combat Pokémon contre Jinx. Ah oui, en fait, je suis arrivé ici. Euh, et si je tousse, si c'est normal. C'est que je me sens pas bien. Ouais, dans les épisodes précédents, on avait du mal. Là, on a des autres problèmes.
Ah, merci. Ouais. Youpi. Regardez là, regardez où on sort. Et aussi, et où la maison Pokémon, centre de bénévolat de la ville. Et nous voici sur une route à nulle part. La flemme de merde. Ah, c'est ballot. Ah, mon Dieu. Ah non, ça va. Il a que 3. Ouf. Il a que ça. Ah. Mais allez quoi. Il a que ça de toute façon. La tête. Voilà. Oh non, ouais. Non. Euh, t'es-
Ah! Mince. T'es bas. Ah mince. Franchement, ça sert à rien du tout. Hop! Un Onyx. Vingt-neuf. C'était sûr en même temps. Ouh! Merci. Hey, 3 plus. Ça alors, un réflexe. Merci toi.